Jadi tadi itu masalah minum aia. Iyo. Kok aia lah kito minum, kopi lah kito makan, langan lah kito basuah. Baa rupo tantang itu, laweh lah batapi, buntak lah basulik, ilia lah babawo, mudiak lah baulu. Kok mati lah tantu pandam, kalau bakantiang kito tantang itu. Bana, Mak. Baa rupo dek pamudo namo e, isak takunyuang abih, aia mato takunyuang suruih. Alah isak takunyuang abih, aia mato takunyuang suruih. Baginsuik-ginsuik pamudo nan basambuik, badandayuang basilindih, batungkek nan bakayu, supayo jauah nan dakek, barek supayo ringan, supayo karajo nan bansui. Bana. Alah supayo karajo nan bansui, padang alam padang simiak, tampek di ranah Kurataji, undang malam miak, undang siang matang kanari. Iyo. Tantang ari nan ka matang, miak nan ka abih, alah sangajo basangajo dek taun nan talampau dek bulan, tapek pado malam kini ko. Bana, Mak. Alah tapek pado malam kini mo, di ati den takana, di pikiran den taraso. Nan manampuah jalan luruih, manjawaik kato nan bana, nan bukak undiang sabatah-batah, khususnyo kapado niniak mamak, alim ulama sagalo undangan kito nan hadir pado malam kini ko. Iyo. Aso buliah duo balun. Kan baitu bana kato mudo. Bana, Mak. Baa dek ambo tantang itu mudo, sapanjang rundiang pado mudo. Landang capek ditingkah, kato capek dijawab, undiang capek dikambalian. Baa kini sasuai baundang pado mudo juo, atau surang di bulek ti, atau sasamo duo bulek wak aia, duo bulek lah. Atau jo mapakai. Iyo. Baa dek ambo duo jo tigo, mapakai ambo dulu ka mulang undiang pado mudo, ka baa dek mudo. Sampai, Mak? Lah. Jadilah, Mak. Baa rupo dah, Mak, manuruik pasan biaso. Kato capek dijawek, gandang capek ditingkah, iyo, undiang capek dikambalian. Iyolah. Baa rupo dah, Mak, dek ado surang baduo. Tantu mangawek ndak abih, manganggam ndak kameh. Iyolah. Itulah nan bapayuan kiri jo kanan, ilia mudiak. Bakantiang kito dulu. Kan baitu bana, Mak? Iyo. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Lah manuruik pasan nan biaso bana, Mak. Lah di nan babarih bana nan bapahek. Lah nan bakuak bana nan batabang. Insya Allah, Mak, balapangan. Sampai mudo? Sampai, Mak. Ha, jadilah mudo. Baa dek mudo, sali kandak lai kuliah, pintak lai balaku, eh. Tarimo kasih sali sampai di amah, kuntuang lai pacah, eh. Iyo. Lah mulambek ka mananti, bayo balapang tantang tu, ye. Bana, Mak. Bakantiang dulu. Insya Allah. Palo Mudo? Iyo, Mak. Palo Mudo juo nan maimbau. Tapi sungguah Palo Mudo, duduak sampah, tagak samatang, salalu silang nan bapangka, karajo nan manjunjuang, urang sumando pun sakali, sagalo undangan nan hadir pado malam kini. Ateh namo silang sapangka. Iyo. Tadi kato bajanji, kini kato tapi. Alah tadi kato bajanji, kini kato tapi, ditariak kato nyo pakai bulek aia, ka duo puluah lamak kato nyo pakai, alah dipayuang kiri kanan. Iyo. Lah dipayuang kiri kanan, lah dapek muluik singkek, kato nan suah-suah, untuak ka mulang undiang silang nan pangka, karajo nan pokok. Alah sapanjang undiang-undiang Palo Mudo tadi. Dilak kato tadi, tapi kato kini namo e. Iyo. Dek karano di ati ado nan takana, di pikiran ado nan taraso, nak manampuah jalan luruih, manjawaik kato nan bana, dek kito maingek, manimbang, wakatu batambah bajalan juo. Bana. Alah wakatu batambah jalan mo, dek Palo Mudo baginsuik nan basambuik, badayuang basilindih, batungkek nan bakayu, supayo jauah nan dakek, supayo barek nan ringan, supayo karajo nan bansui. Nak mukak undiang sapatah duo patahnyo. Iyo. Aso buliah duo balun, ka baitu bana. Bana, Mak. Nan dek kami niniak mamak di siko, surang baduo, sarato alim ulama, salalu undang kami nan hadir pado mulo. Asali kato nan bana, Palo Mudo ka basabuik jalan nan luruih ka batampuah, insya Allah bajangguik pulang ka dabuak bana, Palo Mudo baringgong pulang lidah. 10 ditambah 1, 11 bakana, ye. Insya Allah balapangan. Alhamdulillah, kandak lah buliah, pintak lah balaku. Kato lah buliah disabuik, rundiang lah buliah katangahan. Iyolah. Bakantiang itu talu, Mak. Insya Allah, Palo Mudo.